Carbing long life ke lang do anarat phans tame cardom pajrelo. Ni libertad han mang phi sami beauty baby non birtang ton pen arjuik tha. PHLC asokabui kangrai. Kidam tangani Duarbaguri MAC constituency ke parlo Duarbaguri APHLC mati All Party Hills Leaders Conference asokabui kangrai pon. Lapuson si Pinpur me hemtunisi angbong along jongsi jo pedap kachiton ave lipute kido ke thak ningkang samawe. Lapen lapuson hemtun kachoboche chuarcheji aphan tingkam chejorun e lapen paprangdun e. Di paprangdun ji kali ki paphimate hemrit kachipri asonsi man pon bompo lapen kido kitam sidami ilong inut asonsi chepahilo pon bompo bang sopen a jok ki jut mate ki padusia bangke hemtunisi chipri phunsi mandepo. Lapuson thak thaksi Duarbaguri All Party Hills Leaders Conference asong atum sitami aningka chethea thai kawe pupena jok kohora right lapen left wings Panbari PS lapen Dolamara Basarong PS kadukawe Puling Pli Chingrum Petpen Bankret Rock All Party Hills Leaders Conference asong along Klembang Puatum Amithang asong aphan COC BJP asong along Chipaok Duntanglo. Labang so ka Chipaok Duntang atum pen kaning jepon ke kedam tang pai ni phai kepa ni angtong ing tika thara tum songa kimi ke seng pon pen ajok si sai jok je mithang asong chi onang koklo pusi ning jepon. Lapen ke labang so asong kimi ke seng pon thu phan sitami ning duklo pusitami ning jepon thu. Lapen labang so pen a jok All Party Hills Leaders Conference asong along badu aphan tami ning ka chethe athai ka via jok si Carbiang Autonomous Council CEM mati MLA Dr. Tuliram Ronghang EM Richard Togbi atumalong nang Chipaok Dun mati Chipachong Dun nang kok lupusi ning jepon thu. Lapen ke EM Richard Togbi sitami lapuson alang litumaphan kedeng ponapot akiro pipon lasi non gewangji surhini raing ko ratroxi asengkan akili kahutke BJP asong aphan ke pahai ponji aphan sai sitami klempon fit poputa ning jepon thu. Magal village open state long selitum meeting da pitu pono sopen nilitum pending an bangke indeng thom ana election dam etpen pending an bangke nitum theglong lo EPCRC long ke klem kidam ko anu nitum che paduk dun lo wa pisita aphiong party bang che thak ong ason sin nitum che theglong la pena tumi an bangke akahai ang tong titum sitame alang itum jelek party si che seng thu lo so pena masa itum ningdug lo lai tenia bangke itum chinghon sa chatok bi along itum nampate boglo alang li nang kedeng pon apota mi alang pan sa metro lo lapen alang li long ni tum ninggang sam lahen lo atike ni tum ajak ding fluipen kari powar la sa mi alang li nang pipon lo lapen meeting ses lapen ason development la alang li nang pipon bom lo lapen aparta non ke bang ilang along an bang ke ni tum alang li long si la do ka bi tamai tum chirap chitu dun pusi lam chak pilo Pardon? Ini Tracy tum kachen bang dedication niyan ate hai chat ke thenglo ni tum ke bang ko lage ado ko ita chini kedam tang penangan learning kan position mate HLC long penangan za ke prem dun kan sebon tame aphe kini kilom chansi bong dibon to se bong dun bong politis kami piniar nian ke tum je theklong lo la kado ko we aparty at tum ka chatha la kan kisi dambong som si tulo la ke bang dinanga la son bong pulote kupulo pojai ni si pini ni to gambra hoy pen madin tum la ral soy itu komiti hian chingpi chingbai si pini